chaw hui laˬ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˬ gaˇ ve chaw hui laˬ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˬ gaˇ ve chaw hui laˬ loˬ. Yawˇ haꞈ yuˬ naˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ gu. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ gu. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve cawˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e ve. Venˇbaˆ mawˇ hpfuhˇ haw ve chaw hui laˬ loˬ. Venˇbaˆ mawˇ hpfuhˇ haw ve chaw hui laˬ loˬ. Venˇbaˆ mawˇ hpfuhˇ haw ve chaw hui laˬ loˬ. Yawˇ htaꞈ hpfuhˇ naˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ gu. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ gu. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve cawˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e ve. Yeˍsuˆ geh laˬ gaˇ ve chaw hui laˬ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˬ gaˇ ve chaw hui laˬ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˬ gaˇ ve chaw hui laˬ loˬ. Yawˇ haꞈ yuˬ naˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ gu. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ gu. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve cawˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e ve. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ gu. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ gu. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve cawˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ gu na-e ve. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ Shalom tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi hkawꞈ hk'awꞈ ve ha pa nyiˇ ma teˇ maˬ ve nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ, hiˉ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw gaˬ la ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'oˆ lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hkaˉ maˇ lo gu taˍ ve pui lawˇ loꞈ-e leh hkaoˍ suhˍ teˇ hpaˍ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ Sunday School tehꞈ k'oˆ chehˇ ve church school laꞈ shawˍ piˇ pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hoˆ ve maˇ heˆ, maˇ hoˆ le teˇ shiˉ le le k'awꞈ caˉ leh hpaw k'ai tuˬ ve, awˬ tanˇ pehˍ leh henˇ laˬ ve, teˇ shiˉ le le maˇ haˆ ve teˇ hpaˍ leh liꞈ na kuiˬ hk'aw laꞈ shawˍ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ leh laꞈ shawˍ piˇ ve bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui chi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ leh ngaˬ hui hkaoˍ shawehˇ caˇ peuˬ g'a k'o, choˬ kaˬ lo teˇ naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ k'o ngaˬ hui te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, maˇ k'oꞈ-e kaꞈ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hkaoˍ shawehˇ caˇ peuˬ g'a k'o teˇ geh ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ geh k'awꞈ chehˇ taˍ leh, Sunday School laꞈ shawˍ piˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le g'a ga loꞈ-e tuˬ awˬ pon kaꞈ shiˍ laˇ ve oˇ ve hk'a shuˍ, hkaoˍ suhˍ hkaoˍ shawehˇ gu taˍ ve cawˬ ve pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'a leh caˇ laˇ tuˬ ve, hk'a leh caˇ leh k'oꞈ-e tuˬ ve naˉ k'oꞈ-e paˍ k'o g'a shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ hkehˇ teˇ hkehˇ g'a keu ve pa taw chaw maˇ k'o g'a law ve awˬ liˇ yoˬ. Maˇ g'a caˇ-o ve teˇ k'o maˇ heˆ le, caˇ leh ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ shu caˇ leuˉ caˇ ve maˇ heˆ le, a shu yawˇ hkehˇ yawˇ caˇ ve pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ meuˇ-a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a ciˉ nyi keu caˍ piˇ-a ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le g'a caˇ tuˬ, ha lehˬ ha k'a teˇ geh teˇ caˇ te dawˬ-a k'oˆ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo bon lawˬ hpehˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ naˍ riˍ hpaˇ la teˇ naˍ riˍ hkawehˇ gaˬ k'o ngaˬ hui Sunday School laꞈ shawˍ piˇ pawehˇ htaꞈ bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ shiˍ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ awˇ leh te taˍ ve, a shaꞈ 30 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve boˇ shiˍ hteˆ paˍ teˇ hpaˍ boˇ shiˍ hteˆ eˍ daꞈ ve htaꞈ te k'ai tuˬ ve cawˬ ve hk'aw, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. 12, 13 hpehꞈ ve yoˬ le. Gawˇ shiˍ paˇ cawˬ chehˇ naˉ ne le, paˇ cawˬ chehˇ hteˇ tuˬ ve cawˬ ve pa taw, eˍ daꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, Saˍ maˇ Iˉsaˍreˍlaˆ geh k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, le chaw pawˆ lo ceˇ cawˬ hpawˇ lo ga laˇ tuˬ ve cawˬ teˇ hpaˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo te eˍ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ 30 hk'awꞈ hawˉ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ te ve htaꞈ g'a ga daꞈ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve le. Chi hk'awꞈ hpawˇ k'ai leh ngaˬ hui law meuˉ ve teˇ yehˬ a suhˉ nyi te taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui pa saˉ caˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ te chehˇ ve awˬ pon liꞈ gaˬ la taˍ ve cawˬ ve le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ le le hk'a shuˍ yoˬ. Bon yehˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo ngaˬ hui hpu taˇ shaw paˍ teˇ hpaˍ law a laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh g'a ga tanˇ keu piˇ a sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ pa saˉ caˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ hpehꞈ ve awˬ nu teˇ yehˬ cawˬ sheˍ, nawˉ hpfuhˍ caˬ chi ve k'oˆ ve kaꞈ liꞈ loꞈ la taˍ ve le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ shinˉ nyi maˇ cawˬ ve awˬ nyi teˇ shiˉ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ leuˆ yuˬ leh k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve chi hk'awꞈ hpawˇ shehˆ yehˬ cawˬ ve hk'aw teˇ yehˬ piˇ peuˬ, nyiˇ yehˬ teˇ yehˬ yaꞈ nyi keu piˇ sheˍ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui 15 nyi teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui muiˉ pawꞈ saˍ saˍ naꞈ nehˬ awˬ nyi tehꞈ shawˍ taˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. A shu htaˇ ngaˬ hui a poˍ shaˍ lonˉ caˬ leh hoˉ taw bon tcuhˉ peuˬ taˍ kawˍ ve awˬ htaˇ te laˬ taˍ ve dawˇ nawˇ shinˉ nyi hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma ve haˍ kuiˬ le k'oˆ k'o, awˬ na awˬ mvuhˇ miˬ aˉ vaˬ uˉ peunˍ ve chehˇ kuiˬ lo chi hpu taˇ shaw e leh chaw pawˆ keu ve maˇ hpehꞈ le. Chaw pawˆ yuˬ leh nuˇ keu ve k'o, hpehꞈ ve hk'aˬ ma yuˬ laˬ kaꞈ yuˬ laˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nuˇ pawˆ shaw e laˇ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ geh shaw e laˇ leh chaw keu ve k'oˆ ve chaw, a ciˉ kaꞈ a hkaw aˬ maˇ piˇ leh tawˍ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. K'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw pawˆ lo g'a hpfuhˇ g'a taˆ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, aˬ htoꞈ shinˉ nyi teˇ hpaˍ teˇ k'o yawˇ hui te leh a yehˇ yehˇ hk'aw keu la ve teˇ k'o cawˬ naˉ, oˇ hk'e ve teˇ k'o tehꞈ a le shaw keu mehˆ hpfuhˇ taˇ leh, k'o chi ve teˇ hpaˍ chi yawˇ hui chi chaw pawˆ hpfuhˇ taˇ keu ve hpfuhˇ taˇ lonˉ keu ve teˇ hpaˍ leh laiˉ ceuˬ ve chi awˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ shinˉ nyi awˬ hk'aw lo keu ve hpfuhˇ taˇ cuˇ leh, leh chaw kaˬ lo keu cawˇ ve keu ve, nuˇ k'aw lo k'awꞈ gu k'awꞈ cawˇ ve, bon tcuhˉ peuˬ k'awꞈ gu te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ yehˇ k'ai chehˇ ve hpu taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ muiˉ pawꞈ saˍ saˍ naꞈ nehˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shu htaˇ a poˍ shaˍ lonˉ caˬ leh hoˉ taw bon tcuhˉ peuˬ taˍ kawˍ taˍ ve g'a ga daꞈ tuˬ awˬ pon te taˍ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o teˇ g'aˇ le le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, laˬ leh g'a ga tanˇ piˇ la tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ kaˍ lo teˇ maˬ ngaˬ hui shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve awˬ hk'aw leh laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui taꞈ sheh le nehˬ mawˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le ngaˬ hui maˍ kawꞈ vaˉ k'oˆ ve naˉ, mawˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui laˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ te ve kanˉ ca henˇ yuˬ la tuˬ ve chi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi haˉ tuˬ ve, shinˉ nyi haˉ tuˬ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi k'oꞈ e tuˬ ve, g'a haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve cawˬ ve k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ k'o yawˇ hui awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. K'o k'o shinˉ nyi kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ tuˬ sheh k'ai laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Leh hkehˉ chaw laˬ tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu hkiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceuˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ htawˇ miˬ htaꞈ aˉ yaˇ piˇ ve teˇ maˬ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ awˬ to teˇ k'o maˇ chehˇ a yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ lehˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ hto ji leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ committee teˇ hpaˍ teˇ hk'aˇ le le awˬ tan teh taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve loˍ kuiˬ leh haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ca cawˬ la k'o awˬ hk'aw leh, awˬ yanˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh leh ga daꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve hk'aw teh taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve dawˇ maˇ tawˆ e ve dawˇ teuꞈ ve cawˬ ve hk'e naˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ k'o committee teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˆ hk'aw lo hpehꞈ a laˇ k'o committee haˉ hto piˇ, committee awˬ hk'aw leh awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo, ga g'a ve hk'e k'awꞈ hpoˆ ga leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ a laˇ k'o, leh ngaˬ hui awˬ teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh hpoˆ ga leh te k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ga g'a te k'ai g'a ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve cawˬ la kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui committee htaꞈ hto piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ haˉ k'awꞈ kuˬ pawˍ a leh, ga g'a ve hk'e ga k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ laˬ ve k'o, teˇ geh loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui shu yawˇ g'a hpehꞈ ve g'a hkanˍ ve dawˇ teuꞈ jaˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ leh awˬ hk'aw leh maˍ daꞈ sheˉ daꞈ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, chi hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ-oˬ, nyi maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve, maˇ maˍ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ puiˉ tehꞈ maˇ k'oˆ g'a naˉ. Oˇ hk'e ve k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma nyi ma sha hpawˇ cawˇ leh committee htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, awˬ paˇ awˬ keu chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ kuˬ a leh, te g'a ve hk'e te leh gawˬ lehˬ te peuˬ g'a k'aꞈ daꞈ ve yoˬ. A shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma maˇ laˬ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ k'o kaꞈ kuˬ a laˇ k'o laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ la gaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ chehˇ a ve cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ a k'o awˬ hk'aw leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ teˇ geh jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw te k'ai g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh teˇ geh tiˉ poˆ chehˇ a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ pa taw leh, ga daꞈ ve teˇ kaˬ gaˬ k'o haˍ jaˇ ve yoˬ le. liꞈ suhˍ nawˬ hkawˇ chehˇ ve chaw, bawˬ hkuˇ chehˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ chehˇ ve chaw, shiˉ lo shehˆ chehˇ ve, hk'aˆ piˍ chehˇ ve, yaˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ naˉ neˬ le, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui chehˇ ve, ceh chehˇ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ peu-eˬ laˬ g'a tuˬ ve maˇ sha kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ a laˇ k'o, laꞈ haˉ haˆ hto pawˍ piˇ a k'o awˬ hk'aw leh, laꞈ haˉ ga g'a ve teˇ hpaˍ ga k'ai g'a ve cawˬ ve pa taw, awˬ lawn chi hk'e ve kaꞈ taˇ leuˇ a laˇ leh, chi ve teˇ maˬ kaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon chi ve awˬ hk'aw leh committee teˇ hpaˍ cawˬ a ve htaꞈ ngaˬ hui kanˉ tcuh piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh awˬ yanˇ taˍ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui LBC uiˍ la mvuh la piˇ mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'a ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ a veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ceˇ caˬ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ bon chi beuꞈ nawˬ laˇ, yawˇ awˬ pon ka te loˬ. A shu Hkriꞈ yaˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ htaꞈ k'awꞈ gu hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ zuhꞈ muiˬ taˍ k'aˇ chehˇ loˬ. Co ha awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ, Liꞈ hpu g'awˇ leh bon lawˬ chehˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ htaꞈ te tuˬ, Awˬ ha hpu ve ga paˍ peꞈ laˇ. Awˬ peuˬ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, yaꞈ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ peuˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'a suh kanˉ htaꞈ te peuˬ lawˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ bon Liꞈ hpu g'awˇ bon lawˬ kaꞈ te, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ yaꞈ g'a sheˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˇ htaꞈ te tuˬ, Awˬ ha hpu ve daꞈ taˍ peꞈ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui-oˬ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ chi beuꞈ kaꞈ teuˬ tuˬ loˬ. Yawˇ tcuh ve kanˉ te ceuˬ le le, ngaˬ hui te hpehꞈ tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw, Awˬ ha hpu kanˇ paˆ lawˬ yuˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ yaꞈ g'a sheˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˇ htaꞈ te tuˬ, Awˬ ha hpu ve daꞈ taˍ peꞈ laˇ. Geh chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mli naˍ baꞈ 422, 422 awˬ lawn lonˉ Hkriꞈ yaˇ hui te kuiˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ. Ha lehˬ ve chaw hui geh teˇ geh ha lehˬ-oˆ. Hawˬ ve chaw hui geh teˇ geh hawˬ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 12 ehˉ 1 te leh 2, ka naˆ ehˉ 9 te leh 17 te leh 21 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yuˬ laˬ taˍ ve hpu tanˇ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 12, ka naˆ ehˉ 17. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ ve mawˇ Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ htaꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ anˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu tanˇ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hkawˉ tehꞈ hk'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Do saw mi do, do saw mi do, saw mi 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 fa mi. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve, teˇ nyi taˍ baˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ g'a nuˇ htaˇ yawˇ htaꞈ tiˉ ngaˬ g'a vaˇ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ geh chehˇ htaˇ ngaˬ lehˬ jaˇ ve yaˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw yawˇ loˍ la leh chehˇ tuˬ, yehˬ miˬ awˬ pa lo yawˇ lawˬ taˍ ve mawˇ peuˬ. Yawˇ htaꞈ loˍ la piˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ geh chehˇ htaˇ ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yaˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Chi beuꞈ bon g'a kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ chehˇ taˍ peuˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ ponˬ peuˬ. Yawˇ geh ha lehˬ ha k'a g'a k'awꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ geh chehˇ htaˇ ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yaˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ ha k'a ve bon htaꞈ ngaˬ g'a ve pa taw, yawˇ ngaˬ awˬ pon gu taˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, yawˇ htaꞈ g'a mawˬ leh yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ geh chehˇ htaˇ ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yaˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve hk'aw lo hpu tanˇ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ htaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve laˬ ve teˇ hpaˍ Laꞈ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ leh haꞈ shaˉ bon naꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve geh teˇ geh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ ve hk'e le nawˬ te tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw leh, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ leh yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ bon hk'a dehꞈ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve to kuiˬ yiˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ, laꞈ meuˇ hkui meuˇ te kuiˬ, dawˇ nyi leh te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw nawˬ teˇ geh chehˇ leh, bon naꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi nawˬ ve hkui paˇ lo jiˆ gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ nyi ma cawˬ ve hk'e dawˇ cheˆ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon tanˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun ve hpu tanˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ k'a nyi ma le ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve hpu tanˇ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ, hawˉ hk'awꞈ moˍ ve bon kanˉ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ ve bon kanˉ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ ve bon kanˉ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui pa shaˉ caˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve te k'ai chehˇ ve bon yehˬ awˬ pon g'a k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ ve hpu tanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo tanˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a veuˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 2 maˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 2 maˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te biˇ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te biˇ la tuˬ yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ g'awˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo bon lawˬ yuˬ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ G'uiˬsha keunˍ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo, g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ ve awˬ bon aꞈ pa taw leh, 2025 hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a ponˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'awꞈ suhˉ haꞈ suhˉ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ leh, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon hk'awꞈ suhˉ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ chiˇ veu laˇ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi February ha pa ve 21 shiˉ ha pa suhˉ hiˉ nyi ve chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo k'awˉ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Lawꞈ tcuh laˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'a hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, hk'a te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh hk'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te tcuh laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'a hk'e cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ yanˇ le le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ aˉ hk'aw lo chehˇ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh, co ha awˬ g'aˇ uiˍ la daꞈ la g'a tuˬ, G'uiˬsha leh caˉ naꞈ k'aw daꞈ leh, co ha awˬ to nyi ma chehˇ ha cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve hk'e, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'e le, awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha kaꞈ hkawꞈ nyi te hpanˍ leh g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, A suˉ yaꞈ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, kanˉ jehˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh, hiˉ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, hiˉ ve jawˬ ve kaꞈ yaꞈ nyi g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ leh, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ jehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ law teh taˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ ve bon k'aw jaw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ ve dawˇ sha gaˇ sha ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo, nawˬ geh lo bon ca shiˉ ca tuˬ awˬ pon gaˬ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a maˍ laˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Maˍ laˇ tuˬ leh g'a kaˇ tuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, g'a na tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, gawˬ leh cawˬ tcuh laˇ, kehˬ leh cawˬ tcuh laˇ leh, maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ na g'a na heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ teˇ shiˉ teˇ shiˉ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ leh, veuꞈ deh a shaꞈ teꞈ uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ te laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ nyi chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ lehˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ ti chi teˇ ti lehˬ, ngaˬ hui geh lo gawˬ lehˬ ve awˬ ti hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ k'oˆ shehˉ htawˇ, awˬ kaˍ awˬ nu taiˉ neh piˍ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ peu eˬ taˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ laiˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, သမ္မတ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn laiˉ law G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi kaꞈ, yaꞈ nyi maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ la chehˇ ve law. Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, bon yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a luˬ g'a sheˆ ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi bon daꞈ ba daꞈ teˇ hpaˍ lo k'o, hpaꞈ yehˬ shiˉ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a luˬ g'a sheˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, bon te hkehˉ te chehˇ ve hk'aˆ lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, caꞈ poˬ a te leh a miˬ shiˍ teˇ hpaˍ hpehˇ te piˇ piˇ ve pa taw, chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a suh k'ai chehˇ ve kaꞈ, teˇ nyi le le sha taˇ awˬ hk'aw lo tawˆ chehˇ ve law. Hk'aˬ hk'e maw maw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a htawˇ, maˇ mvuhˇ miˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, gawˬ daꞈ ve awˬ ti, gawˬ daꞈ ve chehˇ kuiˬ g'a htawˇ, yaꞈ nyi maˇ gawˬ daꞈ leh haw haw chiˇ chiˇ hpehꞈ chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ a te leh awˬ chawˇ g'a te chehˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ, hpaˍ shaˍ laiˉ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ k'aˉ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve geh teˇ geh, laꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui tiˉ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ leh naˍ k'oˆ ve shiˍ gaˇ ve ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, heuˆ gaˇ jaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ ve kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ve a loˍ htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve leh naˍ maˇ shiˍ ve pa taw, hk'a hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ naꞈ g'aˇ ve maˇ mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ a ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ ma chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˇ ve Covid 19 htaˇ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ loꞈ-e ve pa taw, shaˉ g'awˬ caˆ teˇ hpaˍ, shaˉ g'awˬ hk'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma virus teˇ hpaˍ loꞈ-e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ shaˉ g'awˬ haˍ leh, g'a suh hpoˆ ve kaꞈ maˇ jaˇ taˍ ve hk'e le. Teˇ taw k'o teˇ taw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve law. Yaꞈ nyi lo k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve htawˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ a shu ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ chehˇ sha awˬ g'aˇ maˇ biˇ taˍ ve awˬ lawn te leh maˇ k'oˆ, awˬ tsuhˇ hpoˆ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ te leh, yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, se hkanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ပုဂ္ဂလိက shiˉ yoˬ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ tsuhˇ hpoˆ aꞈ caˉ daꞈ leh a naˍ naˍ ve gawˬ ve g'aˇ hteꞈ chaw naˬ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ-oˬ ve law. Shiˉ yoˬ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve oxygen bawˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hiˉ yuˬ g'a lo yuˬ daꞈ chehˇ ve caˬ caˬ gaˬ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ leh k'ai toˇ laˬ toˇ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve maˇ k'oˆ, tcuh hk'aw lo k'ai ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo teˇ caˉ gaˬ la puiˉ ve naˍ hk'aw hk'aw lo te leh awˬ chaˉ g'awˬ caˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve te tsuhˇ laˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ leh k'ai chehˇ laˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ nyi pon teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ leh, hk'a bvuhˆ caˇ leh, hk'a bvuhˆ zuhꞈ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ tawˍ naꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve hk'aw lo, g'a taˆ taˇ leh k'awꞈ yaꞈ la leh naˆ tsuhˇ g'a ma chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ caˬ shawˉ teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to teˇ hk'oˆ naˬ ve gawˬ ve awˬ lawn te leh, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ pawˆ shiˉ uiˍ taˆ taˇ peuˬ. Chi teˇ pawˆ kaꞈ Saˍtanˍ shiˉ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a taˆ taˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ k'awꞈ jehˇ leh teˇ pawˆ g'a k'awꞈ maˍ chehˇ peuˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve le naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a htawˇ, yaꞈ nyi yawˇ hpehꞈ chehˇ ve liꞈ hpyaˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi piˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ nawˇ e leh oˉ k'oˍ g'a dawˇ heuˆ ve awˬ lawn aꞈ te leh, oˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ caˍ ve teˇ g'uiˬ te leh awˬ suhˍ mvuh ve tzuhˇ chaw taˆ ve teˇ hpaˍ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ laˇ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi yawˇ ve naˍ hk'awˇ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ nehˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ awˬ g'uiˬ te leh te keu piˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ to awˬ hk'aw lo, awˬ hpfuhˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo, awˬ g'uiˬ cawˬ paw awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la leh, teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ poˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ cawˬ shawˉ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ dawˬ dawˇ le ve shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˍ g'aw naˉ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ, yawˇ uˉ peꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ te leh yawˇ awˬ shinˉ yoˬ g'a taˆ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Awˬ shaˍ kaꞈ shiˉ jaˇ peuˬ. Hk'aˬ maw maw yawˇ naˆ tsuhˇ g'a k'awꞈ hkanˍ gu tuˬ sheˍ ve leh naˍ, hpu a cheꞈ neˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ haꞈ chehˇ ve kaꞈ g'a shiˍ ve geh teˇ geh, yawˇ ve shehˍ ma yawˇ htaꞈ awˬ ceˬ te chehˇ ve, caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˬ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi piˇ chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ ve nyi ma shuˍ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ lawn te leh bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le yawˇ g'a shiˍ g'a hkanˍ g'a jawˬ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yawˇ na la gawˬ la chehˇ ve law k'o kaꞈ, yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ chehˇ-aw, awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ chehˇ-aw tehꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, nawˬ ve yaˇ paˍ k'oˍ g'aw naˉ teˇ g'aˇ naˬ chehˇ ve gawˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi laˇ leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la leh, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo taˆ chehˇ ve teˇ pawˆ le le, g'a keu chehˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kanˇ paˆ chehˇ piˇ ve pa taw, awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la leh, awˬ hpfuhˇ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ k'ehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve shehˍ ma dawˇ leꞈ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh, nyi ma ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ yuˬ leh, awˬ ceˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, chehˇ ha cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, naˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ lawn te leh naˆ tsuhˇ yehˬ g'a taˆ taˇ leh hkehˇ la na la pa taw leh, yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la ve a pi na nuˇ awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. A pi geh teˇ geh G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e le, yawˇ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi pon teˇ nyi k'awꞈ caˉ leh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Awˬ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ paˇ lo jeˇ la chehˇ ve nawˬ tcuh nawˬ jaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ law a naˍ hpfuhˇ taˆ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve law. A shu yawˇ htaꞈ hawˍ ve, a naˍ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh cuˇ chehˇ ve, dawˬ chehˇ ve, shehˍ chehˇ ve, g'a keu chehˇ ve, g'a juˆ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le hkehˇ la na la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh k'awꞈ caˉ leh teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui shaˍ teˇ shaˍ mvuhˇ kaˆ ve teˇ yanˇ, peu leh mvuhˇ goˇ ve teˇ yanˇ, awˬ paˇ neˇ lo chehˇ la taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ ngaˬ hui maˇ miˬ kaꞈ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ caˉ te leh, yaꞈ nyi awˬ hpawehˇ chaw laiˉ maˬ nehˬ siˉ weˇ htaꞈ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ g'a te laˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ coˇ caˇ leh g'a chiˇ aꞈ laˬ chehˇ ve, gu taˍ ve kanˉ piˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh chiˇ mvuh taˇ peuˬ. Kanˉ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ yanˇ tiꞈ taˍ ve gu taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te g'a laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le ve chiˇ aꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Paw sha ve htaꞈ awˬ lawn te ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ leh, nawˬ tcuh laˇ ve, nawˬ yeunˇ laˇ ve, nawˬ yehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ taˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ bon naꞈ laˇ leh, kanˉ hk'a teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te zuhˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ teˇ hpaˍ henˇ chehˇ ve, moˬ coˬ ceˇ g'a henˇ chehˇ ve, keˬ ceˬ aꞈ te leh 12 taˇ hk'a gaˬ g'a henˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi mvuhˇ laˇ daˇ a lehˬ daˇ teˇ hpaˍ k'o liꞈ g'a na chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le heuˬ jaˇ ve yoˬ, hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ. Henˇ leh g'a leh shiˍ ve cawˬ ve hk'e le, maˇ henˇ g'a kaꞈ coˇ caˇ leh g'a k'ai chehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le le ve uiˍ la chehˇ kuiˬ leh henˇ paˍ cawˬ ma teˇ g'aˇ le le ve henˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ caˇ nyi lawˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, Bawˬ la ve teˇ shiˉ aꞈ te leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ hk'a gaˬ, ကျောင်းစစ် teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh hpeꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. 12 tanˇ g'a hpeꞈ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ coˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ ve hk'e le, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ henˇ leh awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a dehꞈ hpeꞈ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ hpa la ve kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ kaꞈ a shu yawˇ ve htaꞈ naˆ teˇ maˬ hk'e hk'e g'awˆ ciˇ leh kanˉ g'a te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve hk'e, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ g'a awˇ jiˇ leh g'a maˍ piˇ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve June ha pa 25 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te leh yaꞈ nyi February ha pa 21 shiˉ ve hk'a tiꞈ lehˬ, teˇ hk'awꞈ uˉ ma mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, gu jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Coˇ caˇ leh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ leh hk'a dehꞈ g'a te taˉ peuˬ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ g'uˇ tcuhˍ leh g'a chehˇ leh g'a te chehˇ ve shaˍ ma kiˬ kiˬ htuˉ htaꞈ taˍ leh teˇ geh g'a maˍ g'a sheˆ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ bon ve cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh htaiˍ piˇ naꞈ piˇ ve hk'e le, moˬ cawˬ aꞈ te leh yaˇ nehˬ tanˇ hk'a gaˬ shehˆ ha g'aˇ hpaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ le le ve co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve hk'e le, hk'a biˇ biˇ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ maˍ piˇ taˍ g'a kaꞈ, yaꞈ nyi sha g'oˇ paˉ k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ a nyi teˇ shiˉ liꞈ na taˍ ve htaꞈ cuˇ leh cawˬ tehꞈ maˍ suˆ htaꞈ taˍ leh, teˇ g'aˇ le le teˇ tanˇ le le g'a keunˍ ve hk'e le, taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ shehˆ ha g'aˇ hpaˇ ve teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ leh uiˍ la daꞈ la ve leuˉ leh kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve, shawˉ pawˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi biˇ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Maˍ hk'e cawˇ cawˇ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ kaꞈ maˇ na yuˬ leh, maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ htawˇ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ leh, beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve hk'a dehꞈ ponˬ taˉ leh, yaꞈ nyi maˍ piˇ sheˆ piˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ jawˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ g'a te k'ai tuˬ ve gawˬ pyoˆ chehˇ a suhˍ suhˍ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ g'uiˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon hawˉ lo awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui geh lo cawˬ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a haꞈ g'a taˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw ceh tiˉ awˬ lawn teh leh kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. A shehˍ htaˇ kaꞈ tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ leh chiˇ aꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve caꞈ hkui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve yehˇ duˬ mawˇ hkui teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ te leh kanˉ te g'a ve, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh ngaˬ hui geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ lo laˬ ve pa taw leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e le, a shu yawˇ nyi ma hk'aw lo cawˬ ve hk'e le tanˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha htawˇ k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, ha pa teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ. G'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi lehˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi aˉ nyi ceh tiˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve haiˬ ve beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ te leh, 24 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ meh htaꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Shiˉ lo shehˆ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ dawˬ sheˍ laˇ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ k'a htaꞈ daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh, awˬ e chehˇ kuiˬ chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu taˍ leh, nawˬ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ shawˉ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ haꞈ shaˉ leh te caˍ te taw piˇ ve cuˇ yiˍ piˇ g'a chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nyi ma g'a luˬ g'a hpehꞈ bawˬ leh mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ ve awˬ haˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, awˬ nyi suhˉ teˇ nyi le le G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw leh ha lehˬ ve awˬ nyi kaꞈ g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ to nyi ma cawˬ ha chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ g'a leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh te k'ai g'a ve awˬ e lonˉ awˬ pi lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve miˇ dawˇ sheˍ laˇ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh a cawˬ sha bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi baˬ hk'oˆ baˬ hoꞈ e leh chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve aˉ ngehˬ teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ chehˇ ve leh naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a htawˇ, yawˇ ve awˬ meh nawˬ geh lo yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ ngehˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, yawˇ loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh htaiˍ laˇ lawˇ laˇ ve hk'e le, awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve loˍ kuiˬ coˇ kuiˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, a shu yawˇ mui kuiˬ lo chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ sha la tcuh laˇ. Nyi ma awˬ hk'aw lo shoꞈ shaˍ peuˬ taˆ chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ vuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ga pfuhˇ taˆ laˇ ve geh teˇ geh, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve geh, yaꞈ nyi kanˉ awˬ lawn a te le dawˇ haˍ gaˇ ve g'a hpuˇ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi teˇ shiˉ g'a k'awꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve shehˆ shiˉ teˇ shiˉ ve awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpuˇ daꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, maˍ laˇ sheˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi hkawˉ k'ai taˍ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ taˍ ve, heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve loˍ cawˇ ve keu naꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve geh teˇ geh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu leh bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ lo G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'aˉ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 220, 220 teˇ pawˆ pawˆ naˆ hoꞈ jaˇ laˇ. 220 k'aˉ mvuh liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ ca shaˍ laꞈ lawˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ naˆ hoꞈ jaˇ laˇ leh, ngaˬ toꞈ ve yaˇ awˬ ha jaˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˇ ve hk'e, ngaˬ awˬ hk'oˆ dawˇ haˍ ve gaˇ laˇ. Awˬ caˇ a hpawˇ lo g'uiˇ hk'e shaˍ, a hpawˇ hk'aw lo g'a caˇ vaˇ g'a shaˍ. Awˬ caˇ a hpawˇ lo g'uiˇ hk'e shaˍ, a hpawˇ hk'aw lo g'a caˇ vaˇ g'a shaˍ. Teˇ pawˆ pawˆ mvuhˇ cha chiˇ jaˇ leh, g'uiˬ shehˍ htawˇ chi maˇ g'a laˇ yoˬ. A hpawˇ ve a uiˍ ha hawˉ lo, caˇ cehˬ htaˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ caˇ a hpawˇ lo g'uiˇ hk'e shaˍ, a hpawˇ hk'aw lo g'a caˇ vaˇ g'a shaˍ. Awˬ caˇ a hpawˇ lo g'uiˇ hk'e shaˍ, a hpawˇ hk'aw lo g'a caˇ vaˇ g'a shaˍ. Ha lehˬ dawˇ haˍ ve chaw maˇ k'oˆ, hk'aw hk'oˆ awˬ hk'oˆ g'a k'ai maˇ k'oˆ, ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chaw maˇ k'oˆ, a hpawˇ hk'a tiꞈ chehˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ caˇ a hpawˇ lo g'uiˇ hk'e shaˍ, a hpawˇ hk'aw lo g'a caˇ vaˇ g'a shaˍ. Awˬ caˇ a hpawˇ lo g'uiˇ hk'e shaˍ, a hpawˇ hk'aw lo g'a caˇ vaˇ g'a shaˍ. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ htaꞈ a yeˇ taˍ ve, a yeˇ teh ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ kaꞈ co ha hpawˇ lo a yeˇ teh ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ caˇ leh k'ai g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui awˬ bon yehˬ ceh tiˉ mawˬ ve, bon yehˬ maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ chawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve hpehꞈ pa taw, yawˇ hui ve awˬ lawn chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ nuˇ shaiˍ hk'aw lo loꞈ e ve, oˉ k'oˍ kaꞈ nuˇ ve, paˇ tcuhˇ gehˇ ve, naˍ paw beˆ mehˇ hpfuhˇ tsuhˇ ve hk'a peu-eˬ te peuˬ leh, cawˬ tu leh mui a ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˉ G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ oˉ k'oˍ nuˇ paˍ chaw, nawˬ mehˆ G'uiˬsha yonˍ ve laˇ k'oˆ ve, oˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ neˬ G'uiˬsha yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, oˇ G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve, oˉ k'oˍ nuˇ paˍ chi le a htoꞈ ma te le. Yaꞈ nyi nyi tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, haˍ g'awˇ chehˇ ve, naˬ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ga piˇ paˍ maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ chehˇ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˇ nyi a taˍ leh chi tawˆ tawˆ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve, awˬ g'aˇ uiˍ peuˬ awˬ g'aˇ i ve, awˬ g'aˇ caˇ chehˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw k'o g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha cawˬ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve kaꞈ yoˬ le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpehꞈ chehˇ leh, oˇ ve teˇ hkui yawˇ ve oˉ k'oˍ nuˇ shaiˍ g'uˇ suhˍ lo chaw g'uˇ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ buiˇ keu-e te leh, oˉ k'oˍ nuˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ, oˉ k'oˍ nuˇ paˍ awˬ lawn maˇ cawˬ k'oˆ ve, htoꞈ ma te leh le k'o, oˇ nyi oˇ nyi oˇ ve, oˉ k'oˍ mvuh buiˇ keu-e k'oˆ ve, yawˇ ngaˬ geh maˇ laˬ ve, awˬ ngaˬ geh laˬ k'o ngaˬ hk'a leh gu nuˆ piˇ-a k'o kehˬ daꞈ jehˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ oˉ k'oˍ nuˇ hkanˍ ve chi k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha geh maˇ k'ai leh maˇ g'a shiˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve maˇ g'a haꞈ yuˬ ve, maˇ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo mui taˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o k'ehˉ sheˍ yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ teꞈ chiˉ nyi ma hk'aw dawˇ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi ma hk'aw lo tsuhˆ teꞈ-a ve hk'e le, hpehꞈ chehˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ chi oˇ teˇ hpaˍ chaw nawˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo maˇ mawˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ law cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. K'o bon yehˬ laˬ laˇ k'o, bon yehˬ laˬ k'o oˇ ve hk'a peu-eˬ chi mehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ tuˬ, ngaˬ hui ve hpehꞈ bawˬ tuˬ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ leh teˇ geh bon lawˬ-a leh k'awꞈ k'oꞈ-e kaꞈ maˇ mehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ca la-o bon yehˬ. Maˇ heˆ laˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai leh saˍ laꞈ g'oˍ chi g'aˇ geh k'ai ca maˍ-e ve tehˆ nyi ve maˇ na-e k'oˆ laˇ k'o, maˇ k'ai-o ve yehˬ, yawˇ geh aˬ htoꞈ ma te k'ai maˇ na na-e ve, oˇ teˇ g'aˇ geh k'awꞈ k'ai ve yehˬ. Chaw yaˇ ve haˍ kuiˬ, chaw yaˇ ve loˍ kuiˬ maˇ gu piˇ g'a ve pa taw, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ chi htaꞈ maˇ laˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu k'ai k'o, oˇ kaˬ lo yawˇ nyi ma awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve k'oˆ ve, yawˇ ve haˍ kuiˬ htaꞈ maˇ gu piˇ g'a pa taw, yawˇ ve nyi ma sha piˇ kuiˬ lo chaw teˇ hpaˍ k'ai k'ai leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o chaw chehˇ ve bon lawˬ k'o oˇ lawˬ ve hk'a biˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ laˬ ve yoˬ. Bon yehˬ lo laˬ leh, G'uiˬsha hkawˇ kaˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve laˇ, G'uiˬsha dawˇ sha tcuh laˇ ve laˇ, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ g'a k'o, aˬ htoꞈ ma te leh bon yehˬ laˬ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te hpu taˇ k'awꞈ keu chehˇ tuˬ loˍ sheˍ le. Dawˇ nyi nyi k'o le. K'o k'o ngaˬ hui choˬ kaˬ lo laˬ ve chi, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ leh ga laˇ chehˇ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Shaˉ hkiˆ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ပြဿနာ hk'a biˇ cawˬ ve yehˬ k'a ve ပြဿနာ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ kaˍ lo cawˬ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma g'a lehꞈ ve laˇ, maˇ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ kaˍ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve laˇ, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na-o ve laˇ, le hpehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, maˇ k'oˆ tawˆ laˇ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ laˇ, yawˇ hui hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ hui hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o, chaw hkawˇ maˇ na ve, maˍ sha ve cawˬ ve hk'e le chaw hkawˇ maˇ na ve, taˇ k'ai k'oˆ k'ai ve, taˇ te k'oˆ te ve, taˇ te k'oˆ piˇ k'o te k'oˆ piˇ ve hk'e le k'ai ve, bon shaˍ lawˬ-a k'o shaˍ jaˇ leh shaˍ te maˍ laˇ ve hk'e le ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haˍ ve haiˬ jaˇ ve htaꞈ tanˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi ve, ga piˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve loˍ kuiˬ htaꞈ dawˇ nyi ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ leh awˬ hk'aw leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ ငွေရေးကြေးရေး k'oˆ hpu law shi law k'oˆ ve chaw, hk'a peu-eˬ kaꞈ a seˍ pyeˬ ve maˇ heˆ. Maˇ pyeˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, a shu yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ hpehꞈ loꞈ leh hpehꞈ g'a chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve, chehˇ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, a shu kaꞈ awˬ leuˉ maˇ cawˬ hpu k'oˆ ve chaw, hpu a shu ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ leuˉ cawˬ le, awˬ leuˉ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ. Miˇ loꞈ-ehˍ, miˇ loꞈ-ehˍ, g'aꞈ miˇ loꞈ-ehˍ, g'aꞈ miˇ loꞈ-ehˍ te chehˇ ve, maˇ g'aꞈ miˇ-oˬ ve pa taw g'a ca chiˇ ve, g'a ca ngaˬ chehˇ ve, jeˬ cha vaˇ cha ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, ငွေရေးကြေးရေးအဆင်မပြေve teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ k'o, kanˉ maˇ cawˬ ve, kanˉ maˇ cawˬ k'o, hpu maˇ g'a-oˬ naˉ, kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ, hpu maˇ, kanˉ te maˇ g'a naˬ ve pa taw, loꞈ la kuiˬ hpu loꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ. Kanˉ te maˍ peuˬ teˇ maˍ pa ve, kanˉ g'aꞈ ca ve, kanˉ g'aꞈ ca ve maˇ g'a, a shu kaꞈ maˇ tcuh laˇ ve, a shu kaꞈ maˇ yehˇ laˇ ve, kanˉ maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, oˇ Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, a pehˉ meuˇ hko kanˉ te paˍ dawˇ nawˇ le, awˬ hkanˉ jehˬ leh te paˍ cawˬ ve hk'e le, kanˉ tcuh la paˍ maˇ cawˬ leh 9 naˍ riˍ kaꞈ, 1 g'uˇ kaꞈ 3 naˍ riˍ kaꞈ, 5 naˍ riˍ hk'a gaˬ kaꞈ chehˇ a ve cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hko shehˍ hpaˇ cawˬ kanˉ tcuh piˇ ve k'oˆ ve, kanˉ maˇ cawˬ k'o, hpu loꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ, loꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ k'o, hk'a peu-eˬ haiˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ haiˬ ve yoˬ. Awˬ te caˇ yaꞈ taˍ leh le, chehˇ sha cawˬ sha ve laiˉ ceuˬ ve hk'a peu-eˬ heuˆ kuiˬ k'ai ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o co ha awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, awˬ kawꞈ nawˉ ve a suˍ piˇ-a. Co ha awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, G'uiˬsha hk'aw maˇ ha lehˬ, bon yehˬ k'oˆ ve chi vuiˇ jaˇ maˇ k'ai gaˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpehꞈ-aw, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ cawˬ, shu a maˇ loˍ tehꞈ dawˇ ve co ha g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, bon yehˬ htaꞈ ma taw maˇ laˬ gaˇ ve le, htaꞈ ma taw maˇ laˬ gaˬ ve le, a shu aꞈ nyi bawˬ ve le, a shu aꞈ maˇ nyi gaˇ ve le. Chi hk'e ve yawˇ ve ပြဿနာ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, yehˬ k'a teˇ maˬ le le g'a pfuhˇ ve awˬ vuiˬ, mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ tawˆ laˇ, hteuˉ ti hteuˉ caꞈ maˇ gaˬ k'o, hk'aˇ hk'aˇ leh hawˍ a hawˍ a leh bon lawˬ bon lawˬ a leh hawˍ kaˆ meuˬ leh g'a ponˬ laˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. K'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw chehˇ ve a shuˍ htaˇ teˇ paˉ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ yoˬ maˇ ponˬ g'a. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ k'o maˇ cawˇ daꞈ leh tiˇ pehˍ daꞈ ve, Iˉcaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ awˬ shiˉ k'awꞈ veh daꞈ leh tiˇ pehˍ daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ ca ve, Yaˍkoˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'o Yoˇsehꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh yaꞈ meuˇ ca leh suh tuˬ te ve, chi hk'e le ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ caˉ daꞈ ve ပြဿနာ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o, Aˍbraˍhanˍ awˬ miˇ ma e heuˆ a ve htaꞈ te leh yaˇ cawˬ la ve htaꞈ te leh maˇ cawˇ daꞈ leh, g'a tzuhˇ daꞈ ve, g'a k'oˆ daꞈ ve G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ maˇ ca ve teˇ hpaˍ, Eˇlaˍkaˍnaˆ leh Haˍnaˆ ve yehˬ k'a k'o, Haˍnaˆ yaˇ maˇ cawˬ leh awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ leh yaˇ k'awꞈ cawˬ k'o maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve, teˇ nyi le le Haˍnaˆ g'a hkanˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, Eˇliˆ k'o bon kanˉ te ve yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ maˇ heˆ te chehˇ ve, Saˍmuˍlaˆ k'o awˬ hoˉ te ve yaˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw ve yaˇ law duˬ lo aꞈ caˉ daꞈ leh ပြဿနာ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le? A shu geh ca lawˬ caˇ e tuˬ ve le. Meuˬ ve kaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve hteuˉ ti hteuˉ caꞈ gaˬ e ve teˇ hpaˍ, Eˇliˇyaꞈ awˬ co e htaˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha, awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpoˆ heuˆ k'ai leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ k'ai leh, G'uiˬsha ca hkawˇ maˇ nawˇ leh co ha hpawˇ g'aˇ nuˇ jaˇ ve hk'e teˇ hpaˍ, Noˉaꞈ awˬ co e htaˇ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve ပြဿနာ, Lawˇtaˍ ve awˬ co e htaˇ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve venˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'aw leh, Luˇhtaˇ liꞈ awˬ hk'aw nyi k'o, Nawˉmiꞈ aꞈ k'awꞈ nyi nyi meuˬ ve kaˆ ve aꞈ k'awꞈ hpaw e, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ oˇ kaˬ lo awˬ hpawˇ suh ve, yaˇ paˍ kaꞈ suh ve, taˇ tuꞈ lonˉ yoˬ. Naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu yawˇ aꞈ ca nyi la ve Luˇhtaˇ, Nawˉmiꞈ, Nawˉmiꞈ, ngaˬ Nawˉmiꞈ taˇ k'oˆ loˬ k'oˆ ve, ngaˬ Maˍraˆ teˇ kuˬ laˇ loˬ k'oˆ ve, ngaˬ nyi ngaˬ k'ai htaˇ awˬ hpawˇ cawˬ ve yaˇ cawˬ ve, chi beuꞈ k'o ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, chi hk'e taw taw ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve law. Ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ naˉ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ma miˬguiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ dawˇ nyi cuˇ yiˍ ca ve, henˇ a ve ceh yoˬ. Maˇ henˇ k'o kaꞈ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ leh henˇ a ve ceh yoˬ. Dawˇ law leh henˇ a ve maˇ heˆ taˍ. Chehˇ a cawˬ sha ve, ha pa ta kawehꞈ leh chi teˇ ha pa kaꞈ piˇ laˇ, oˇ teˇ ha pa hk'awꞈ hk'a zeh naˆ tsuhˇ dawˬ naˆ tsuhˇ taw laˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ chi awˬ maˇ heˆ hehˉ k'oˆ ve le. Naˬ ve awˬ dawˬ ha k'o na e cawˇ ve, hk'awꞈ hk'a zeh tiˍ laˇ leh hk'awꞈ hk'a zeh gu laˇ ve chi awˬ dawˇ gu laˇ ve le, dawˇ gu laˇ ve. Ngaˬ nyi maˇ hpu cawˬ k'o k'ai g'a, hpu maˇ cawˬ k'o k'ai maˇ g'a ve. Siˉ paˇ yehˇ, chi teˇ shiˉ k'o, hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ nawˬ 53 hpu ve awˬ leuˉ k'o nawˬ kanˉ te maˇ g'a ve awˬ baˬ 53 awˬ leuˉ tuˬ maˇ tuˬ laˇ-o ve. Hk'aˬ hk'e te-o, awˬ hiˉ shehˆ awˬ meunˍ shehˆ billion leh chi leh kanˉ g'a te ve kanˉ lonˉ teˇ hpaˍ k'o, maˇ hpu 53 ve awˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le. Hpu shi ca ve kaꞈ haˍ kuiˬ cawˬ chehˇ ve chaw yaˇ yuˬ law k'o, aˉ hk'aw chehˇ a ve, aˉ hk'aw aˉ k'aoꞈ teh ve saˍ kehˍ neˉ awˬ shu veh k'ai laˇ-o ve awˬ taˇ k'oˆ lo maˇ cawˬ le poˬ ve yoˬ. A shu ga laˇ g'a le. Aˉ k'aoꞈ teh ve saˍ kehˍ shu yuˬ k'ai laˇ ve, mawˬ a ve tcuhˉ tiꞈ a ve kaꞈ maˇ awˬ shu a maˇ g'a leh yuˬ k'ai laˇ ve, chi k'ai chehˇ ve kaꞈ htiˍ baˬ laˇ leh awˬ hk'aw leh, nawˬ shiˍ yaˇ miˇ ma ehˉ chi hk'e ve awˬ nawˬ htiˍ baˬ leh yuˬ yaꞈ k'oˆ leh, Laˇ huˍ hkawˇ k'awꞈ yaw leh htiˍ baˬ laˇ ve chi, chi hk'e ceh ceh hpehꞈ-oˬ ve လူမှုရေး awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ ve, hk'aw leh ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ g'a peu kuiˬ a shu ga laˇ g'a tuˬ le. ပြဿနာ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw maˇ poˬ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw, အသင်းတော်တွေ ကမ္ဘာမြေကြီး မျှော်လင့်ခြင်း k'oˆ ve chi k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ ceˇ, po htoˇ htaꞈ ma te dawˇ law kuiˬ lonˉ chi hui ca te ve le. Hk'aˬ hk'e te te k'ai g'a tuˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ. K'o k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e dawˇ law kuiˬ piˇ g'a ve le, hk'aˬ hk'e te ga piˇ g'a ve le, hk'aˬ hk'e ceh te g'a ve le k'awꞈ nyi htaˇ, ca te k'ai maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ chaw yaˇ g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ htaꞈ a yiˉ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, နာကျင်နေသော မိသားစုများအတွက် ဘုရားသခင်၏ အိမ်၊ ဘုရားသခင်၏ အသင်းတော်၊ maˇ heˆ k'o ဆေးရုံနဲ့တူသော အသင်းတော်၊ naˆ tsuhˇ yehˬ a shuˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ geh henˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui, nawˬ hui, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te biˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ a laˇ? Chi hpfuhˇ hpfuhˇ k'ai tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw a ve ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, nawˬ hui ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve miˬguiˬ ve loˍ kuiˬ, miˬguiˬ ve haˍ kuiˬ, ပြဿနာ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e te ga laˇ g'a tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te hpeꞈ sheˇ g'a tuˬ ve le? A shu hk'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve le? Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 1, nawˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ te leh, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yeunˇ hkanˍ cawˇ ve yoˬ. Cawˬ kuiˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw cawˬ ve, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo အဆင်ပြေ ve chaw cawˬ ve, အဆင်မပြေ ve chaw cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ sha ve cawˬ ve, naˬ ve chaw cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo co ha awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve chaw cawˬ ve, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ le? Ngaˬ awˬ g'aˇ uiˍ a k'oˆ leh nyi ma uiˍ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Teˇ maˬ tiˉ loˍ ve ngaˬ tawˇ yaw k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, nyi ma k'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw, venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw, awˬ haiˬ te chehˇ ve chaw aꞈ kaꞈ ngaˬ hui a nyi ma k'aw daꞈ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ maˇ k'aw, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hpoˆ lonˉ awˬ hpoˆ lonˉ awˬ hk'aˆ awˬ hk'aˆ te chehˇ a ve, yaˇ kawehˆ lonˉ chi hkui tuˬ yaˇ kawehˆ ngaˇ maˬ naˉ, oˇ suhˉ kaꞈ awˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ yehˬ chehˇ ve taˍ leh hk'e te pehˉ le shaˍ le te chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ maˇ k'aw. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma ve loˍ le, nyi ma k'aw tuˬ loˍ jaˇ ve ngaˬ hui. Teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, nyi ma k'aw daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a ga daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve, chi teˇ pawˆ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh, bon pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yawˇ hui Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ moˍ suhˍ te leh te taˍ ve, awˬ meh keu taˍ ve naˉ, yawˇ chaw teˇ g'aˇ chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ suh laˇ k'o 10 dollar g'a ga keu ve, hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ k'a chehˇ hk'aˬ hk'aˇ chehˇ chehˇ, teˇ g'aˇ suh mehˍ k'oˆ laˇ k'o 10 dollar hpoˆ keu ve, awˬ lawn k'o chaw teˇ g'aˇ tuˬ ve dollar 50,000 maˇ heˆ k'o tuˬ maˇ g'a k'oˆ ve k'o, ca dawˇ maˇ tawˆ. Maˇ cawˬ paˍ oˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ la, 50,000 meuˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ g'a tuˬ ve le. Ca dawˇ hk'a peu-eˬ hpoˆ keu ve chaw 400 g'aˇ 500 g'aˇ gaˬ k'o, teˇ g'aˇ 10 dollar, yawˇ suh htaˇ kaꞈ ngaˬ keu ve, ngaˬ suh htaˇ yawˇ keu ve, yawˇ teˇ g'aˇ k'ai laˇ k'o hk'a peu-eˬ yuˬ leh oˇ kaˬ lo ga piˇ ve te laˬ chehˇ ve k'oˆ ve, ga daꞈ puiˉ jaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ shu geh g'a mawˬ ve. Oˇ ve chi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ceh mehˆ ngaˬ hui kaꞈ te chehˇ ve le. Ngaˬ hui te chehˇ ve chaw naˬ hpeꞈ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve, a yeˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma law le, nyi ma k'aw ve k'oˆ teˇ maˬ cawˬ a laˇ k'o, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve nawˇ meꞈ mvuhˇ baˆ lo te leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo chehˇ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ lonˉ ca hpoˆ nyi la ve k'oˆ ve, ca hpoˆ nyi la chi nawˇ meꞈ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, nawˇ meꞈ k'oˆ ve, ngaˬ nawˇ meꞈ taˇ k'oˆ laˇ, ngaˬ yaꞈ taw jaˇ, ngaˬ maˍ raˆ k'oˆ laˇ k'oˆ ve, nyi ngaˬ tawˇ e htaˇ hk'a peu-eˬ cawˬ ve, chi kuiˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, G'uiˬsha ngaˬ hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve k'oˆ ve, ca hpoˆ nyi la ve, ca hpoˆ guiˇ la ve, hpoˆ ga ve k'oˆ lo naˉ, oˇ caˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e caˬ g'euꞈ ve awˬ jaˇ te mi jaˇ jaˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ k'o, taˇ g'euꞈ teh haˉ piˇ mehˍ sheˆ leuˉ leh bawˇ zaˆ hk'e k'o, sheˆ e pawehˇ te leh awˬ hk'a leh hk'a biˇ teh haˉ piˇ, maˇ g'a mawˬ k'o jawꞈ keu ve kaꞈ k'awꞈ ngeuˍ keu piˇ k'oˆ leh, Luˉ htaˇ hk'e k'awꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon bawˇ zaˆ tawˇ tcuh piˇ ve k'oˆ ve chi, Luˉ htaˇ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw teˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, chaw teˇ g'aˇ haˍ g'awˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a siˍ piˍ chehˇ ve, hpoˆ nyi leh, hpoˆ gai leh, naˬ kuiˬ aꞈ teˇ g'aˇ teˇ peuˬ g'a ga k'ehˉ g'aw aˉ piˇ ve maˇ heˆ awˬ oˇ ve. Teˇ g'aˇ teˇ peuˬ beh aˉ piˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ peuˬ beh aˉ piˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ga piˇ ve teˇ ceuˬ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve haˍ kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ paˇ neˇ chaw teˇ hpaˍ chi guiˇ daꞈ tuˬ ga daꞈ tuˬ loˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 42 leh 47 k'o awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ teˇ geh bon lawˬ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o yawˇ hui teˇ geh pehˬ piˇ ve, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ hui a yeˇ taˍ ve chi pa taw Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo g'a nyi loˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ loˍ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui chi maˇ guiˇ daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve chi pa taw hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ yehˬ teˇ yehˬ guiˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi cawˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ le. A shu teˇ paˇ yaˇ miˇ ma teˇ geh hpoˆ mui a laˇ k'o, htaꞈ ma tsuhˇ ce naˉ, sheˍ suhˍ ve ce. Teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ mui a leh nyiˉ daꞈ naˉ oˇ htawˇ, oˉ k'oˍ mvuh oˉ k'oˍ tsuhˇ tuˬ ve sha pehˍ g'uiˬ maˇ cawˬ ve a. Sheˍ uiˍ cawˬ ve sheˍ cawˬ ve ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ sheˍ tcuhˉ ve yoˬ. Nyi laˇ ve naˉ sha pehˍ maˇ cawˬ htaˇ yaꞈ nyi maˇ cawˬ. Hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ geh hpoˆ a laˇ k'o htaꞈ te ce le. Shaˍ suh ve k'oˆ ve, jehˬ daꞈ k'o oˇ shaˍ lawˇ oˇ shaˍ hkui tawˍ ve, oˇ kaˬ lo mehˉ naˇ ve venˇ a ve, oˇ kaˬ lo paˍ viˇ bawˆ e, oˇ kaˬ lo tcuh piˇ hk'awehꞈ oˇ ve g'awˆ shehˇ ve ca bawˆ e k'oˆ ve, k'oˆ daꞈ k'o shaˍ g'a caˇ ve k'o, hpoˆ a k'o tawˇ hkawˇ teˇ k'o laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ teˇ yehˬ haˍ chehˇ ve ce, teˇ yehˬ haˍ chehˇ ve, oˇ a htoꞈ ma hpehꞈ ve ce k'oˆ leh k'oˆ daꞈ ve ce taˇ peuˬ. Hpoˆ k'ai piˇ leh nawˉ miꞈ geh hpoˆ k'ai leh hpoˆ nyi piˇ ve, hpoˆ ga piˇ ve hk'e le ve, teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw lo maˇ te hpehꞈ laˇ. Hpehꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ hui a htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ shiˍ piˇ kaˇ piˇ htaˇ k'oˆ ve, committee teˇ hpaˍ teh taˍ ve lehˬ, teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ a laˇ k'o haˉ k'oˆ piˇ a. Awˬ pawˆ kuiˬ haˉ kuˬ hpawnˬ a, haˉ nyi a leh a htoꞈ ma g'a ga tuˬ loˍ le, a htoꞈ ma g'a maˍ tuˬ loˍ le, a htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh a htoꞈ ma ve a kuˬ nyi g'a lawˬ tuˬ loˍ le. Teˇ ceuˬ le le chi oˇ kaˬ lo teˇ geh teˇ hpehꞈ tawˆ la g'a ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'eun teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve cawˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi nyi ma k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ yehˬ teˇ yehˬ guiˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve, tawˇ yaw daꞈ ve, naꞈ uˉ te ve, nawˬ caˇ tuˬ g'a caˇ k'o nawˬ geh lo laˬ htaˇ k'o nawˬ te caˍ, yawˇ te a k'o yawˇ geh te caˍ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ jehˬ daꞈ leh te caˇ puiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ ve, shu awˬ lawn k'oˆ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ chi hk'e ga daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ geh guiˇ daꞈ ve, a yeˇ taˍ daꞈ ve, teˇ geh caˇ ve, teˇ geh bon lawˬ leh teˇ geh ga daꞈ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui te g'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ, chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te piˇ g'a ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ a yeˇ teh tuˬ ve, ngaˬ hui yehˬ paˇ yehˬ keu a htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le, a htoꞈ ma loˍ chehˇ ve le, yawˇ yehˬ yawˇ hpehꞈ ve, a maˇ k'ai gaˇ maˇ k'oˆ piˇ gaˇ a moˍ shu deˇ la maˇ heˆ hk'e te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui a caˉ daꞈ ve awˬ hk'eun deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve, maˍ sha ve maˍ haˍ ve hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ teˇ geh guiˇ daꞈ leh jehˬ daꞈ leh te k'ai g'a tuˬ ve chi awˬ lawˉ peu teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui gu g'a ve kanˉ hk'a teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ tawˇ hk'aˇ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 107 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˇ 21 leh 21 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ gu na-e piˇ leh tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve leh yawˇ hui htaꞈ te piˇ taˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ cawˇ leh yawˇ te laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ gu na-e piˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh naˬ chehˇ ve chaw, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo guiˇ leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ leh ha k'aˉ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve, venˇbaˆ htaꞈ maˇ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 19, Ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ hui shiˍ cawˇ ve yoˬ. Shu tawˇ yaw ve htaꞈ hk'a dehꞈ na sheˍ. Tawˇ haˆ haˆ taˇ yaw, nyi ma haˆ haˆ taˇ zuhˆ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve chi, ngaˬ hui k'ai leh mawˬ ve ga tuˬ te tuˬ ve htaꞈ venˇbaˆ nyi mawˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 38, 42 awˬ hk'aw lo, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ ve teˇ kaˬ lo chaw laˬ maˇ jaˇ. Maꞈhthaˆ Maˍriˆ ve yehˬ hk'aw lo laˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ te caˍ tuˬ, awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ te caˍ tuˬ Maꞈhthaˆ k'o, oˇ kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, Maˍriˆ awˬ yawˇ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo mui leh bon hkawˇ na chehˇ ve, Ngaˬ nyi ma chi hk'awꞈ k'ai leh k'o, g'aꞈ ca nawˬ htoꞈ htoꞈ ma te chehˇ ve le, ngaˬ kanˉ hkui ve suh laˇ yoˬ. Shaˍ laꞈ awˬ chaweh yawˇ chaw tiˉ mui-a ve ngaˬ geh kanˉ ga la tuˬ a ciˉ k'oˆ piˇ-a k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Maꞈhthaˆ-oˬ, Maꞈhthaˆ-oˬ, nawˬ hk'e leh a yeˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ nyi ma hk'aw haw chiˇ chiˇ hpehꞈ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Maꞈhthaˆ htaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Na g'a piˇ ve Maꞈhthaˆ ve chehˇ kuiˬ lo chaw chi ma ma awˬ pon yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw Saˍtanˍ cawˬ leh te chehˇ ve hkeuꞈ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ na g'a piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 8 ka nehˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ te chehˇ ve maˇ heˆ k'o haˉ chawˇ te chehˇ ve htaꞈ tcuhˆ yuˬ laˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, haˉ pui baˬ pehˍ-a yoˬ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cawˬ shawˍ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ-a le k'oˆ htaˇ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ pui haˉ pui baˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ tehꞈ k'o, baˬ cawˇ ve shaˉ hkiˆ hk'a leh cawˬ leh yuˬ e laˇ-oˬ ve a. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ k'oˆ leh hk'a leh k'oˆ-a-oˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ na g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a hpehꞈ la ve le yawˇ. Nyi ma maˇ cawˇ cawˇ te hawˉ hk'aˆ paˍ nyiˉ te piˇ ve laˇ, maˇ heˆ yawˇ nyi ma cawˇ leh te ve laˇ, maˇ heˆ leh shu maˇ heˆ heˆ hk'aiˉ ve laˇ. Laiˉ ceuˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ na g'a piˇ ve, venˇbaˆ taˍ ve chaw kaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ taˍ, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw kaꞈ venˇbaˆ maˇ yuˬ. Na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ g'a leh daꞈ la tuˬ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ loˍ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 13 suhˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw leh ga piˇ kaꞈ ga piˇ maˇ g'a le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh gu na-e daꞈ tuˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ-a k'o, ha k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ la ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 9 ka neˉ 36 awˬ hk'aw lo chaw moˍ lonˉ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ha k'aˉ jaˇ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ leh teˇ maˬ ve awˬ kaˬ lo g'a caˉ daꞈ tuˬ ve, a cheˇ sehˆ chi ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ ve, na g'a ve, yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, venˇbaˆ taˍ ve, nyi mawˬ ve, chi hk'e hpehꞈ kaꞈ cawˇ ve, maˇ ga piˇ kaꞈ daꞈ ve, yawˇ tuˬ yawˇ caˇ ve k'oˆ ve venˇbaˆ taˍ hkawˇ tawˆ la tuˬ, chi hk'e maˇ g'a tawˆ la ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, chi hk'e le g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e te piˇ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn shehˆ awˇ maˬ cawˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, teˇ geh hkanˍ caˇ piˇ ve teˇ maˬ, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ, hawˍ ve chaw geh teˇ geh hawˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ leuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpehꞈ la ve yehˬ k'a teˇ geh ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh k'ai leh, awˬ chawˇ te piˇ ve, guiˇ piˇ ve, awˬ yanˇ chi ngaˬ hui piˇ g'a tuˬ loˍ ve Roˉmaꞈ 12:15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˆ ve 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yawˇbaˆ g'a tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chaw laˬ leh mehˆ shiˍ mawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ teˇ peuˬ g'aꞈ maˇ yaw sheˍ. Suhˍ nyi suhˍ haˉ oˉ k'oˍ awˬ hk'awꞈ laˇ hk'a pfuhˍ leh dawˇ haˍ ve hk'aw lo chehˇ ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ehˍ tawˇ yaw ve, suhˍ nyi suhˍ haˉ teˇ geh mui a piˇ ve k'oˆ ve, teˇ geh hkanˍ caˇ piˇ ve k'oˆ ve, chi ve chi a yoˬ le. A ca guiˇ piˇ a k'oˆ ve chi ve a k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hpehꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh lo ngaˬ hui ca guiˇ piˇ a, awˬ chawˇ ca te piˇ a. Niˬ maˇ chehˇ a laˇ ve ceh kaꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw g'aˇ yehˬ k'ai oˬ ve, oˇ shaˍ laꞈ laꞈ kuˬ shaˍ laꞈ shaˍ ma kuˬ leh bon lawˬ a k'o, shaˍ laꞈ shaˍ ma kuˬ piˇ a, laˬ a laˇ k'o kaꞈ g'aˇ yehˬ k'ai oˬ ve, chi ve ngaˬ hui awˉ lawˉ pui te g'a ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Laˍzaˍruˆ suh ve Maꞈhthaˆ Maˍriˆ yehˬ lo k'ai ve, yawˇ kaꞈ hawˍ a taˉ piˇ ve yoˬ le. Mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve dawˇ haˍ ve chaw geh teˇ geh g'a ga dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh g'a ga hpoˆ ga tuˬ awˬ pon g'a k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ pon awˬ yanˇ g'a piˇ tuˬ ve, chi hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a k'o, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ leh ngaˬ hui ca te k'ai g'a tuˬ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hpu cawˬ leh te g'a ve k'oˆ ve kanˉ teˇ maˬ aꞈ kehˉ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw teˇ geh hkanˍ yuˬ g'a ve k'oˆ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ suhˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw chi hk'e g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo ngaˬ hui k'ai leh, awˬ chawˇ te piˇ tuˬ ve, teˇ geh hkanˍ yuˬ piˇ tuˬ ve, chi ve ngaˬ hui g'a te tuˬ ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ le. Yawˇ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga taˆ piˇ g'a ve, yaꞈ sheh g'awˆ taˍ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ ga taˆ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi, yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, yawˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve laˇ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma piˇ g'a le. Hk'a peu-eˬ piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma piˇ g'a ve le. Yawˇ yaˇ cuˇ yehˬ keu tuˬ ve cuˇ yehˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve laˇ. Hk'aˬ ma cawˇ ve le, hk'aˬ ma te piˇ g'a tuˬ ve le. Yawˇ hpu haˍ chehˇ ve kanˉ maˇ cawˬ leh hpu ca maˇ g'a, caˇ tuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Ca hk'awˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, maˇ g'a hk'awˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te ga piˇ g'a tuˬ le. Ngaˍ piˇ-a laˇ, chiˇ piˇ-a laˇ, ca g'a laˇ k'o hk'awꞈ k'oˆ piˇ-a laˇ. Yawˇ kanˉ maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te kanˉ ca piˇ g'a tuˬ ve le. K'o yawˇ ve yehˬ hk'aw peuˬ li taˆ li hpehꞈ chehˇ ve kanˉ te paˍ maˇ cawˬ ve, g'a ga shiˆ piˇ ve, g'a ga ji piˇ ve aꞈ tanˬ leh, chi hk'e ve ngaˬ hui tanˬ te piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, ga daꞈ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ ve k'oˆ ve chaw, uiˍ jaˇ ve teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ pfuhˇ-a k'oˆ ve maˇ heˆ. Naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve naˆ tsuhˇ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ hkanˍ-a k'oˆ ve maˇ heˆ-aˬ. Chi teˇ shiˉ g'a caˇ lawˬ lawˬ caˇ tuˬ piˇ laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ le, chaw meuꞈ chehˇ ve, oˇ peˍ kuiˬ kuiˬ kuˬ chehˇ ve, teˇ peu-eˬ caˇ keu g'a tuˬ ve, iˉ kaˆ teˇ hkehˇ dawˬ keu g'a tuˬ ve aꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi hk'e te piˇ-a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ ve awˬ vuiˬ a ciˉ lawˬ la ve, nawˬ g'a ga chiˇ piˇ-a ve, nawˬ g'a ga taˆ piˇ-a ve pa taw, chi ve teˇ maˬ lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ ve 9 ka naˆ 36 leh 43 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Dawˍkaˍ suh laˇ ve teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ hpoˆ laˬ ve chi k'o, yawˇ chehˇ-a htaˇ k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ-a laˇ ve veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve k'oˆ leh, k'oˆ tawˆ-a laˇ htaˇ shiˍ ve Dawˍkaˍ chi yawˇ laꞈ mawˇ tawˇ puiˉ-a ve chi, yawˇ geh awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw, haˍ ve g'awˇ ve chaw, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ mawˬ laˇ k'o, haˆ te piˇ ve, ga piˇ ve, te piˇ ve, te puiˉ g'a ve hk'e te piˇ ve, awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ piˇ ve naˉ, yawˇ maˇ cawˬ ve htaˇ chaw kehˇ laˇ ve nyi, yawˇ gaˬ laˇ te laˇ ve, yawˇ maˇ te laˇ ve pa taw yaꞈ nyi ngaˬ loˍ la ve naˉ. K'o chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'o, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ pfuhˇ daꞈ k'oˆ ve chi, chi hui hui ve aꞈ pfuhˇ k'oˆ ve maˇ heˆ-aˬ. Teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh g'a ga te k'oˆ ve, aˬ moˍ teˇ hkui k'o kaꞈ, baˬ saˆ caˆ bon yehˬ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh g'a ga te piˇ-a, chi ma ma maˇ loˍ, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh loˍ ve, piˇ g'aw nyiˇ shaˍ chiˇ ve a nyi-oˬ, mvuhˇ hpui chehˇ k'aꞈ chiˇ-a ve yoˬ, awˬ hawˉ chehˇ k'aꞈ chiˇ-a ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ပူးပေါင်းပါဝင်မှု teˇ maˬ le, teˇ geh hpoˆ te-a ve k'oˆ teˇ maˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ vuiˬ g'a ga pfuhˇ daꞈ tuˬ ve chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te g'a tuˬ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, teˇ geh bon lawˬ tuˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw bon lawˬ ngaˬ hui te maˇ g'a-oˬ ve aˬ le. Te g'a ve k'o ngaˬ hui bon maˇ lawˬ, ngaˬ hui te k'ai ve yoˬ. Te maˇ g'a-oˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve pa taw bon lawˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 12 ka nehˉ 5 awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh, Peˍtruˆ awˬ pon bon lawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw shawˉ pawˍ k'o Heˍroˆ chaw Peˍtruˆ kaꞈ yuˬ tawˆ-a leh, oˇ Yaˍkoˆ kaꞈ aˉ htaw chaw pehˍ ve, oˇ ve aꞈ Yuˇdaꞈ chaw ha lehˬ jaˇ ve mawˬ htaˇ Peˍtruˆ kaꞈ shawˉ k'o tiˇ pehˍ-a te ve. Yaꞈ puiˉ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi k'ai leh, Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo sheh tawˆ la ve, yuˬ tawˆ la ve le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve Maˍkuˆ Yoˇhanˬ ve awˬ e ve aˉ hk'aw lo Peˍtruˆ oˇ kaˬ lo loꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ tcuh yaˇ liꞈ chi hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ, chaw yaˇ teˇ geh teˇ laꞈ sheh hpoˆ ga leh maˇ peuˬ g'a. Aˬ htoꞈ ma ve loˍ le, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ piˇ ve chi pehˇ pehˇ taˇ dawˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ te k'ai tuˬ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te g'a le, ga tuˬ kaꞈ ga g'a-oˬ, te tuˬ kaꞈ te-oˬ, maˇ lawꞈ sheˍ, G'uiˬsha loˍ sheˍ, teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ piˇ-a k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. K'o teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ k'o, hkanˍ g'aˇ-e tuˬ yoˬ, dawˇ sha la tuˬ yoˬ, maˇ heˆ k'o ponˬ-e tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve ngaˬ hui g'a te tuˬ ve chi ve awˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ leh, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ ngaˬ hui te, a shu kaꞈ hk'a biˇ te biˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ te biˇ tuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ vuiˬ, G'uiˬsha ve taˍ g'oˍ k'oˆ lo naˉ ne le, G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ k'ai tuˬ, G'uiˬsha yawˇ te k'ai tuˬ yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ tanˬ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ kanˉ oˇ ve htaꞈ te peuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw maˇ biˇ maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te biˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve a yoˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve, oˇ ve a yoˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te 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 leh teh-a k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ te mehˍ. Laꞈ pehˇ pehˇ nyi a laˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te g'a ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai k'o, G'uiˬsha kaꞈ ga pawˇ te a laˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 10 ka naˆ hk'a hk'aiˉ caˇ ve aꞈ nyi, a pehˉ meuˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh Maˍriˆ chi Yeˍsuˆ ca k'oˆ la ve, Ngaˬ maˇ caˉ daꞈ ve, ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve. Maˍriˆ k'oˆ ve, Awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ k'oˆ laˇ ve na leh g'aꞈ te mehˍ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˇ yehˬ g'uˇ suhˍ haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ lonˉ hkawꞈ shiˍ aꞈ, Iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Oˇ ve iˉ kaˆ hk'o keu k'oˆ ve. Chi pa taw kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ hk'o keu ve yoˬ oˇ ve htaꞈ. Biˇ-oˬ, saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ nyiˉ leh oˇ hkehˉ caˇ paˍ ca taw piˇ k'oˆ ve, nyiˉ leh ca taw-e ve, hkehˉ caˇ kuiˬ ve awˬ hoˉ dawˬ-a nyi ve, mehˬ jaˇ law ceˇ. Shu k'o mehˬ jaˇ ve awˉ lawˉ taw leh maˇ mehˬ ve hk'awꞈ nawˉ taw ve nawˬ hk'e leh mehˬ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teh ve law tehꞈ k'oˆ caˍ caˍ gaˬ-e ve. Choˬ kaˬ lo chaw yaˇ te ve leh G'uiˬsha te ve kanˉ pawˇ-a ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ cawˬ la piˇ k'oˆ kaꞈ cawˬ la g'a ve yehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le te, g'aꞈ te ve yoˬ. Iˉ kaˆ nyiˉ keu ve yoˬ. Iˉ kaˆ keu tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve kanˉ, a pehˉ meuˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ G'uiˬsha ve kanˉ. Yaꞈ taw ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve ပြဿနာ တောင်ပေါင်း သဲပေါင်း hk'a biˇ cawˬ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a tuˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ca te maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ ciˉ ciˉ g'a ga hpawnˬ pfuhˇ leh ngaˬ hui te g'a ve hk'e te peuˬ-a k'o, biˇ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui g'aˇ nuˇ chehˇ ve, ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ pfuhˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 8:17 awˬ hk'aw lo g'aw nyi g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ lehˬ, naˬ kuiˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ leh hpehˇ nyi-a ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ la tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'a ga hpoˆ te piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ te ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi ponˬ la tuˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Oˇ ngaˬ naˬ htaˇ, ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ, ngaˬ hpehꞈ bawˬ htaˇ yawˇ gaˇ laˇ ve, oˇ ve chaw dawˇ nawˇ ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ leuˇ ve oˇ ve a yoˬ. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ htaˇ, haˍ g'awˇ htaˇ, dawˇ teuꞈ htaˇ ca gaˇ laˇ ve k'o chi maˇ leuˇ. Oˇ ve chi yawˇ k'awꞈ hpehꞈ la kaꞈ, yawˇ geh lo k'awꞈ gaˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ awˬ to hk'aw lo ve awˬ hk'eun hk'a shuˍ-eˬ ve k'awꞈ hpehꞈ la ve k'o, oˇ hk'e hpehꞈ la k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi chaw hk'aˬ ma maˇ la kaꞈ yaꞈ piˇ, ပြဿနာ hk'aˬ ma cawˬ la kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e le ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ meuˇ meuˇ daꞈ k'ai tuˬ ve. Chi pa taw leh အသင်းတော်သည် ကမ္ဘာမြေကြီး၏ မျှော်လင့်ချက် k'oˆ leh အသင်းချုပ် te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ peuˬ chi hui hui ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ hk'a peu-eˬ ve g'a ponˬ e tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ hpehꞈ chehˇ a ve pa taw, dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh a shu yawˇ te g'a ve hk'e le hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ htaꞈ a yeˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Shu ve haˍ kuiˬ htaꞈ nawˬ a yeˇ maˇ taˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ k'ai mvuh k'ai maˇ g'a ve pa taw, chaw yaˇ ve haˍ kuiˬ htaꞈ a yeˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a shu awˬ vuiˬ cawˬ le. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui teˇ geh, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh teˇ hpoˆ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ te ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai veuˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu yanˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve uiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh teˇ shaˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhꞈ k'ai tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh cawˇ caˇ teˇ shaˉ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˍ leh te k'ai veuˬ. G'uiˬsha. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ chi beuꞈ nawˬ laˬ leh, G'uiˬsha ve laˇ poˍ awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ-oˬ. Haꞈ la leh ve bon hkawˇ gu k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ yuˬ leh teˇ shaˉ teˇ hk'a shaˉ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh teˇ shaˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ gu k'ai tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh co caˇ teˇ shaˉ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh te k'ai veuˬ. Nyi ma hpu leh g'aˇ hteꞈ teˇ shaˉ, ha lehˬ ha k'a co caˇ teˇ shaˉ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon ca shiˉ ca la ve haꞈ ve bon yaˇ sheˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve, hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve, hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ moˍ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ puiˉ taˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ chuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, bon k'aw jawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh, shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ k'a mvuh le naˍ baˬ 236, 236 g'aˇ nuˇ paˍ-oˬ, k'a mvuh le chi ve htaꞈ k'a peu ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ leh bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve pa taw g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ.